Tide, it's Saturday, ɛn wi no se on Saturdays, we wi kin de ya, na fɔ mek wi kam le na tebul di tin dɛn we apin na Sierra Leone ɛn we pas tru Sierra Network na tebul. We go gi yu opportunity, mebi tin dɛn de we wi dɔn dil wit during the week, we yu nɔ bin ebul fɔ rɔb mɔt pan ɔ gi yu yon contribution, bɔt tide yu go gɛt opportunity fɔ du dat. Dis na di tin dɛn we pas tru Sierra Network fɔ dis wik. Wi bin lan se Prɛsidɛnt Julius Maada Bio, we na in na di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, i kɔl for an urgent action on Guinea-Bissau. Da patikyula posting de bin mek pipul dɛn bigin kɔmɛnt, de tɔk se a lot of things de apin na Sierra Leone we di prɛsidɛnt fɔ pe atɛnshɔn to smɔl, rather than de tɔk abawt ɔda kɔntri dɛn, dɛn yon biznɛs. If yu go na di kɔmɛnt, yu go fɛn awt dan de bɔku. Wi ɔlso lan se Honourable Chernor Maju Bah of the APC, i se di cabinet reshuffle we apin, i se i luk lɛk se da patikyula reshuffle de, i de dinay di economic reality we de na Salone. Dat na wetin i se. Se di reshuffle we apin, i luk lɛk se di gɔvmɛnt nɔ de pe atɛnshɔn ɔn di grɔn we dray. Dat na in yon thought. Wi bin ɔlso gi di opportunity fɔ mek pipul dɛn wach, bikɔs wi bin prɔmis se wi go kɛr wi kamɛra go fɔ di ivɛnt fɔ Abdul M. Fatorma ɛn di 244 pipul dɛn we dɛn faya na Statistics Sierra Leone. Dɛn bin gɛt a press conference and we were there. Wi kɔva di ivɛnt ɛn ɔlso wi bin ɔplod am. A no se yusɛf bin dɔn gɛt opportunity naw fɔ wach am, fɔ yɛri frɔm di pipul dɛnsɛf sɛf we dɛn faya, ɛn yɛri frɔm di man we ɔganayz ɔl dis, we na Abdul M. Fatorma. Wi bin ɔlso lan se las Sɔnde na bin Triple A in batde. Mebi na in mek i nɔ bin de las Satide. Wi bin jɔyn AYV on Sunday fɔ dɛn program, ɛn da program de na bin ɔt wan, bikɔs yu bin gɛt difrɛn pipul dɛn we kam fɔ tɔk abawt di cabinet reshuffle, we pipul dɛn de klem se da cabinet reshuffle de, i luk de mek di wage bill de gro, i de gi di wage bill tranga tranga bɔdi ɛn big bɛlɛ. Ɛn di Minister of Information bin de de. Minister of Information and the head of CGG, Campaign for Good Governance, Marcella Samba, dɛn nɔ bin gɛt am izi pan da patikyula program de. Wi we wach am, wi no ɛgzaktli wetin bin apin de. Wi bin ɔlso lan se VP, di Vice President, Juldeh Jalloh, ɛn sɔm ɔda tɔp gɔvmɛnt ɔfishals dɛn, dɛn bin rimɛmba di war heroes dɛn. Yu no, na bin World Poppy Day, ɛn yu no se di prɛsidɛnt nɔ bin de tɔŋ las wik. Ivin naw, i nɔ ritɔn yet sɛf. I stil de out there. Ɛn so na VP Juldeh, na in bin commemorate da ivɛnt de. Atlantic Live, we na a brɔdkast we de na di States, dɛn bin host di mayor of Freetown, Yvonne Aki-Sawyerr, ɛn wi bin bɔmp into da vidio de. Wi bin kam ɛn share am na di platfɔm, ɛn wi mek klia wi viewers dɛn no. I dɔn gɛt 93 shares, and a lot of people dɔn wach am, and they were happy with the interview and di tin dɛn we di mayor of Freetown, Yvonne Aki-Sawyerr, di tin dɛn we i tɔk na da intavyu de. On Monday, wetin wi bin dil wit na ya? Wi dil wit di financial year 2020, the fiscal policy for job creation and human capital development. Yu no se na di tim da wan de fɔ dis ia bɔjɛt we di faynans minista, JJ Saffa, we i go le na palimɛnt. na da wan de wi bin dil wit naya ɔn Mɔnde. Da sem Mɔnde de, wi bin gɛt fɔ lan se di Minister of Planning and Economic Development, Dr. Francis Kaikai, i go Kenya, and there is an event de we i de go tek pat pan. Wi jɔs op se whatever i go lan de we i kam, wi go ebul fɔ implimɛnt am na Salon. Ɔn Tyusde mɔnin, wi bin jɔyn AYV Wake Up Sierra Leone. Wetin mek wi bin jɔyn dɛn? Abdulem Fatoma bin ɛngej wit Samuel Ansumana of Statistics Sierra Leone. I go fayn mek yu wach am if yu nɔ wach am. Yu no se Abdul Fatoma bin dɔn tray fɔ gɛt kɔntakt wit dɛn and all those things, dɛn bin dɔn de shy away. Bɔt afta da prɛs brifin ɛn afta wi post am ɔnlayn ɛn a lot of pipul dɛn wach am, dɛn gɛt no we naw fɔ se yɛs, dɛn de tek pat na di TV program, and they were there, ɛn Abdulem Fatoma bin de de. Wan fɔni tin bin apin pan da intavyu de. Samuel Ansumana, we riprizɛnt Statistics Sierra Leone, i ol wan brawn ɛnvɛlop we i jɔs de se na in ɛvidɛns dɛn, dɛn wan dɛn de we i go wit. I se Abdul Fatoma nɔ gɛt ɛni ɛvidɛns, na wetin di pipul dɛn tɛl am, na in Abdul Fatoma jɔs de tɔk. I se, bɔt in, ɔl wetin i de tɔk, i ol di ɛnvɛlop. Sɔntin apin. I mistek, i lɛf di ɛnvɛlop kialɛs. So as i lɛf di ɛnvɛlop kialɛs, na in Abdul Fatoma ol di ɛnvɛlop. Ɛn we i rid di dɔkyumɛnt we in bin de se na ɛvidɛns, we i rid di ɛdlayn pan di dɔkyumɛnt, it has nothing to do with wetin dɛn bin go pan. So i bin jɔs ol di pepa, de se na in ɛvidɛns dan de, de scared. I nɔ an ova gi nɔbɔdi. I jɔs ol am se na mi ɛvidɛns dis we a kam wit. Wetin yu kam wit? Na wetin dɛn de tɛl yu nɔmɔ, na in yu kam wit. So da slak we i lɛf am, Abdul Fatoma tek am ɛn rid di ɛdlayn de. Na difrɛn pepa na in i kɛr go, put am na ɛnvɛlop, se na in ɛvidɛns dan de. If yu nɔ wach di intavyu yet, go mek yu go wach am. It's an interesting one. On Tuesday, o, Salon, wi mek ɛdlayn. Wi bin lan se Saliu Tijan Jalloh, we na in na di ɛditɔ fɔ di Times nyuspepa na Salon, polis bin arɛst am. Wetin du? Bikɔs i inkwaya about an alleged payment of 1.5 million into the chief minister's account. Da patikyula de de. Wɛl, wi bin de ya, bɔt wi nɔ dil wit am da de de o. Wi bin ɔlso lan se ACC bin sikyɔ kɔnvikshɔn agens tri judishal ɛn NRA ɔfisa dɛn. Wi bin sɛn wi kamɛra out there, ɛn wi kamɛra bin go intavyu pikin dɛn we de sɛl. A wan mek yu sɔbskrayb to Sierra Network Production na YouTube. So wɛnɛva wi de ɔplod tin dɛn, yu go gɛt ɔpɔtyuniti fɔ mek yusɛf de wach am. Mek yu no ɛgzaktli aw di pipul dɛn na Salon de fil. Wi go out there, wi intavyu pikin dɛn. Pikin dɛn we de sɛl wata, we de sɛl ɔda tin dɛn. Ɛn i go intrɛst yu fɔ no se, ivin do dis tin, pikin dɛn nɔ fɔ de du dat, bɔt di pikin dɛn se dɛn gladi fɔ de ɛp dɛn pipul dɛn, bikɔs na da kɔntribyushɔn de we dɛn de go sɛl, wetin dɛn de mek de, na in de mek dɛn pipul dɛn ebul put it na tebul ɔ pe fɔ dɛn bayskul bag ɛn du ɔda stɔf dɛn fɔ dɛn skul dɛn. Ɛn a bin aks di kwɛstyɔn, wi tink se i rayt fɔ mek di pikin dɛn de go sɛl fɔ ɛp fɔ mek di os go bifo? Wetin yu tink bɔt dat? Bɔt go mek yu go wach di intavyu, mek yu yɛri di pikin dɛn fɔ dɛnsɛf. We dɛn aks dɛn bɔt dat, dɛn se yɛs, dɛn gladi, bikɔs na da kayn we de, na in dɛn de tek fɔ ɛp na dɛn os. Bɔt to mi, a nɔ tink se i rayt pikin fɔ bi pikin. Nɔto pikin fɔ ɛp fɔ de go sɛl so dat di os fɔ rɔn. A nɔ tink se i rayt ɔn di pikin dɛn. A nɔ tink dat. Wi ɔlso lan frɔm di Chief Minister imsɛf, bikɔs i put awt a press release. I se afta i dɔn risiv di tɛks mɛsej, wetin i du? I immediately call the boss of the ACC and also the boss fɔ CID, ɛn i ripɔt. Wetin i ripɔt? I ripɔt harassment and extortion. I se na dat i ripɔt. Jɔnalist se in kɔl am fɔ fɛn ɔt se na dis lik i dɔn gɛt, ɛn i wan no wetin na di Chif Minista in tek ɔn dat. Chif Minista nɔ riplay bak, bɔt immediately kɔl anti-corruption bɔs ɛn ɔlso CID bɔs fɔ ripɔt extortion and harassment. Egen ɔn Tyusde, wetin wi bin dil wit na ya, na di intavyu we Samuel Wise Bangura bin gɛt wit di Minister of Information concerning the cabinet reshuffle. Yu no se dis Chif Minista versus Salti, Saliu Tijan Jalloh, nem dɛn bin kɔmɔt insay de. So SL Mining, bikɔs dɛn se, akɔdin to di lik we Saliu Tijan Jalloh gɛt, i se da tɛm we dɛn bin sɔspɛnd SL Mining dɛn laysens, SL Mining, i lan se dɛn dipɔzit $500,000 na Chif Minista in akawnt, fɔ mek i go ɛp fasilitet so dat dɛn go reinstate di laysens bak. So ɔl dat de na di lik dɛn we i se i gɛt. Na tu mɔni. Wan na bin $500,000 frɔm SL Mining ɛn di ɔda wan na $1.5 million. So SL Mining dɛn pul prɛs rilis fɔ dinay se dɛn nɔ dipɔzit no mɔni na di Chif Minista in akawnt. Ɛn da sem Tyusde de, dɛn bin ebul fɔ grant di jɔnalist bel fɔ mek i nɔ go slip na di CID fɔ 2 consecutive days dɛn. Wi bin sɛn wi kamɛra na di SLAFA press briefing, ɛn di kamɛra bin go de ɛn rikɔd ɛvritin. Wi bin ɔplod am. We i bin gɛt fɔ ɛksplen to wi the rules of the engagement of da gem we apin dis pas Wɛnsde. Di rizin ɛn ɔltin we wi gɛt fɔ lan se frɔm ivin Sɔnde, dɛn bin dɔn klos di stediɔm dɔŋ, mek nɔbɔdi nɔ kam de bikɔs dɛn se ant sɛf dɛn nɔ bin wan lɛ go de. Bɔt a bɛt if a bin go na dɛn stan dɛn de, a fɔ mɔs si flay ɛn ant dɛn. So ivin do dɛn bin se dɛn nɔ want am, ɛn na de wi bin gɛt fɔ lan se AYV bin gɛt fɔ strim am ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Abdulem Fatoma of Chadi insɛf bin se dɛn dimand the full investigation of the circumstance we lid to the arrest of the journalist, bikɔs di Chif Minista se nɔto in tɛl dɛn fɔ go arɛst. Se i nɔ tɛl nɔbɔdi fɔ go arɛst, bɔt however, if di polis fil se na da we de dɛn fɔ kɛri awt dɛn dyuti, i nɔ gɛt prɔblɛm wit dat. Wi bin lan se QNet go tren more than 25,000 independent representatives from 11 African countries dɛn on professional marketing. Di Deputy Minister of Transport and Aviation, i bin gɛt a mitin wit transpɔt stakeholders dɛn fɔ ɔbzav trafik rules ɛn regulation dɛn. I jɔs de rimaynd dɛn se, more or less, yu no se di festive season dɔn kam ɛn tin dɛn gɛt fɔ de apin. Ɛn so mek di transpɔt stakeholders dɛn, mek dɛn tinap tranga wan fɔ si se rules and regulation about the traffic laws na Salon go bi adhered to. Ɛn ɔlso wi lan se ACC se, Anti-Corruption Commission, dɛn se dɛn inquire into the allegation of corruption against the Chief Minister. Bɔt ɛnti wi, na ya wi bin dil wit da kes de, nɔto so? Bikɔs wi bin aks di kwɛstyɔn se na inquire di jɔnalist bin inquire ɔ na extortion? Wetin yu tink? Na inquire ɔ na extortion? Di jɔnalist se i inquire bikɔs i gɛt a lik, ɛn di Chif Minista se na extortion and harassment. Wi gɛt a headline frɔm Ticha Lemplem, we na di mɔnk, we na in rayt naw na di prɛsidɛnt fɔ SLAJ. I du a caricature we se kwashiorkor, small skin economy, big belle cabinet. Yu gri wit dat? I du a drawin we i kɔl, i se na small skin economy and big belle cabinet. Wi ɔlso lan se di National Public Procurement Authority, we na NPPA, ɛn di ACC, Anti-Corruption Commission, dɛn lɔnch di revised standard bidding document. We naw fɔ ɔl dɛn wan dɛn we wan bid fɔ sikyɔ gɔvmɛnt, lɛk a lon ɔ fɔ akwaya prɔpati, if dɛn wan mek di gɔvmɛnt yuz dɛn ɛn ɔl dɛn tin dɛn de, wetin dɛn fɔ go tru. ACC ɛn di NPPA dɔn kam togɛda ɛn gɛt a document to the effect. This was an interesting one too. Freetown City Council se dɛn de wok on plans dɛn fɔ introdyus a cable car system na the city of Sierra Leone, which is Freetown City. Bɔku pipul dɛn bigin se, "Eh? Cable car? Usay di layt de fɔs fɔ dɛn cable car dɛn de?" So di kɔnvaseshɔn bin gro big na Twitter. So rayt de, di mayor of Freetown bin ansa. I se if dan de gɛt fɔ apin, i se di cable car go gɛt in special power source, which is, i nɔ go rely on da ɔtɛn layt pawa we wi gɛt. I se i go gɛt in special power source. Wi nɔ no naw if na sola, if na jɛnareta, if na dan de, if na backup or whatever. Bɔt i se dɛn de wok on dat. I se ɔlso in December, dɛn go tray fɔ engage di pɔblik fɔ mek wi no wetin rili i gɛt fɔ entail fɔ mek dis cable car system apin na Salone. I se in biliv se if wi fɔ transfɔm Freetown, wi gɛt fɔ du am in conjunction wit we fɔ mass transit. I se bikɔs wi si di rod dɛn naw na Freetown, trafik ɔl abɔt. I se, bɔt if di cable car system kam, da wan de go ɛp. And I think the way how i put everything is like it's something we dɛn rili de wok on. Ɛn a jɔs op se wi go gɛt da det de we dɛn de tray fɔ engage, so wisɛf go sɛn wi kamɛra de, so wi go gɛt ɛgzaktli fɔ no wetin wi de ɛkspɛkt frɔm dis cable car system. As it is right now, i se dɛn de du feasibility study na di Freetown of itself, ɛn mek wi si wetin gɛt fɔ kɔmɔt de. Wi jɔs want fɔ rimaynd di ɔda mayors dɛn se wi kin hear little or nothing about ɔda mayors dɛn na di kɔntri. Nɔto fɔ se na dis wan gren mayor de, or is it because it's in the city? Mayor de na Bo, mayor de na Kenema, na Makeni and all these places. So, wetin dɛn mayor de de du? Ɔ fɔ se di midia jɔs fokɔs on dis wan na Freetown, na wi nɔ de pe atɛnshɔn to wetin dɛn ɔda mayors dɛn de de du. Wi bin si usay Prɛsidɛnt Bio bin engage di Director General of UNESCO on in free quality education and also the DSTI. Wi bin lan se kɔmplen bin rich di Ombudsman, we di yunivasiti studɛnt dɛn se regarding di publication of dɛn greds dɛn, ɛn dɛn de se dɛn fɔ gɛt scratch card we yu fɔ go bay fɔ dis ɛn dat. So di studɛnt dɛn taya se dɛn nɔ de go egen o. Dɛn rifyuz fɔ atɛnd klas. Ɛn dɛn go le kɔmplen to di Ombudsman. Di Ombudsman bak se i dɔn rich awt to di University of Sierra Leone, di administreshɔn, Ɛn in dɔn tɛl dɛn se na dis kɔmplen kam na in tebul, ɛn in de op se dɛn go adhere ɛn gɛt bak to am. Di Ombudsman in wok na Salon, yu go le kɔmplen, i investigate, i kam, i nɔ de fayn pɔsin, i nɔ de du natin. I jɔs de tɛl yu se yɛs, di kɔmplen we yu kam le, yu kɔrɛkt. Dɛn i tɛl di various dipatmɛnt we da wan de apin se, e, wi gɛt dis kɔmplen, ɛn we wi dɔn investigate am, i luk lɛk se una de on the wrong. Wi de ɛkspɛkt una fɔ du di rayt tin. Na in na di Ombudsman in wok o, fɔ lɛk dɛn kɔmplen say dɛn. Wi lan bak se Prɛsidɛnt Bio bin diskɔs di education, innovation and private sector support wit Big Win Philanthropy dɛn. Wɛl, dis wan na frɔm State House. So mi, as far as mi kɔnsan, a kin lɛk fɔ mek dɛn jɔs put ɛvritin in di perspective, mek wi rid am, dɛn wi si if na di big wan ɔ na smɔl wan ɔ whatever i tan lɛk. Wetin wi bin dil wit na ya? Wi bin dil wit na ya on Thursday, di 2020 Financial Act we Palimɛnt pas ɛn di ifɛkt we i go gɛt na dɛn mobile service providers dɛn. Yu no aw da kɔnvaseshɔn de bin go da de de. Ɛn yɛstade na bin Miss Correctional 2019, we di female inmates dɛn na difrɛn correctional centres dɛn insay Salon, dɛn bin gɛt a beauty pageant. A lot of pipul bin gladi, so as a lot of pipul bin de we frown at dan de. So wetin a bin gɛt fɔ du? As soon as di pageant de dɔn, a bring kam di Deputy Director General of the Sierra Leone Correctional Service. A bring am kam, mek i kam ɛksplen to wi, mek i kam kɔrɛkt sɔm dawt dɛn we pipul dɛn gɛt abawt dis patikyula event. Ɛn i bin mek am klia to wi se nɔto Salon fɔs du am na Afrika. Salon nɔ bin di sɛkɔn kɔntri. Dɛn bin go na Kenya, bikɔs na Kenya fɔs du am. Dɛn si aw Kenya du am. Dɛn aks kwɛstyɔn ɛn si aw ɛvritin unfold na Kenya. Dɛn dɛn kam na Salon naw fɔ kam du am. Dɛn ivin se nɔto di uman dɛnsɛf dɛn bin wan du. Dɛn se dɛn bin gɛt plan fɔ du an event fɔ di man dɛn, a talent show fɔ di man dɛn we de insay di difrɛn correctional centre dɛn na Salon. Bɔt na da tɛm de di Ebola bin strayk, so dɛn nɔ bin ebul fɔ du am. So we dɛn gɛt dis opportunity fɔ go Kenya, dɛn go de ɛn dɛn si aw ɛvritin apin de. So dɛnsɛf jɔs kam put am na Salon ɛn dɛn tɔk to di ladies dɛn. They have their consent. Dɛn ivin mek dɛn sayn se yɛs, dɛn go de na TV, ɛn dɛn se yes, they don't mind. They want to be there. Dɛn dɛn go mek fɔ empower ɛn mek dɛn fil belong. And some part of the program was very emotional. Was very emotional, ɛn sɔm pat dɛn de yu de si se they were kind of happy, ɛn a biliv se yu wach di program anyway. So if yu nɔ wach am, wɛl, go na Facebook, yu go si am de, ɔ yu go YouTube, i de de. Wi lan sɔntin se dɛn go adopt di Information and Communication Technology, ICT, as core subject within the educational system naw na Salon, which means from primary school to secondary school, dɛn go bigin fɔ lan information and communication technology. Na de bak kam wit ɔda wan ya. Pipul dɛn bigin tɔk se, aw dɛn go lan dɛn tin ya, we i bi se layt sɛf nɔ de na di, sɔm ɔf di skul dɛn nɔ ivin gɛt layt, ɔ most ɔf di skul dɛn nɔ gɛt layt, ɛn ivin kɔmpyuta dɛn nɔ gɛt. So aw dɛn go se dɛn go mek am as a core subject within the educational system na Salon? A tink se that's a good start. So if i dɔn bi core subject, so now there is gonna be a way fɔ mek di kɔmpyuta naw ɛn di kɔmpyuta rum, if na sola gɛt fɔ pawa am naw, bɔt whatever means i gɛt fɔ yuz, i gɛt fɔ gɛt wan rum we i go gɛt da sistɛm de, dɛn dɛn go de kam ɛn dɛn go de tich dɛn de. A biliv se, a no se pipul dɛn gɛt dɛn yon, bɔt mi tink se it's worth it. Mek i kam insay, dɛn wi go bigin de mek we fɔ mek ɛvritin wok pafɛktli. As ACC inquire into the allegation of corruption against Chief Minister, SLAJ de kɔl fɔ rɛspɛkt of media freedom. SLAJ se, duya, mek dɛn rɛspɛkt dɛn wok. Bikɔs di kayn koni we, di trik we CID pul fɔ go arɛst di jɔnalist. Until wi dil wit am na ya, yu bin dɔn yɛri, dɛn go mit am, dɛn se, dɛn sɛn pɔsin we nɔ sabi wan de se i gɛt advat. I se, "O, oke, di advat, i lɛf am na di motoka." Wɛl, we i waka go na di motoka fɔ go tek di advat, dɛn kɔmɔt na strit, as dɛn rich nia di motoka, dɛn bɔkul am. Dɛn push am insay motoka se i de ɔnda arɛst. Ɛn i bin dɔn pas 7 oklɔk. Na so dɛn tek kɛr am go de, na so i tek slip de. So SLAJ frown at this. Lɛk a se, dɛn du dɛn press conference and we were there. So on Monday mɔnin, wi go gɛt da wan de available. Yu no se di prɛsidɛnt de out of the country, nɔto so? Yu dɔn si di difrɛn difrɛn kɔntri dɛn we i dɔn waka insay dis wan wik. Wɛl, di letɛst we i apia na Morocco. In ɛn di First Lady. Yɛstade, wi bin gɛt di Director General again of the Sierra Leone Civil Aviation Authority, Moses Tifa Barrow. Wi we gɛt fɔ go Salone fɔ di festive season, i kam pripia wi wetin wi de ɛkspɛkt fɔ mit na Salone. Yu yɛri ɛvritin. Ɛn insay da kɔnvaseshɔn de, there are some questions dɛn de we wi bin de aks we i se i nɔ go ebul ansa, bɔt di Chief Immigration Officer go ebul ansa. So nɛks wik, a go mek wi no wɛn a go tray bak fɔ kam wit di Chief Immigration Officer. Wi go kam wit am na ya, mek i kam tɛl wi ɔl wi want fɔ no abawt. Mostly, i gɛt fɔ du wit da visa on arrival. Ɛn wan pan di gud nyuz dɛn, di las tɛm we i kam, wi bin gɛt sɔm kayn smɔl drɔ-drɔ abawt awtsayd tɔylɛt nɔ de na di Lungi International Airport. Pas yu go insay ɛpɔt bifo yu gɛt access to tɔylɛt. So wi bin engej am na ya da tɛm de, ɛn afta ɛvritin, i bin prɔmis wi se dɛn go go du am. So yɛstade wi dɔn lan naw se dɛn du am, ɛn di tɔylɛt sɛf, yu nɔ de pe fɔ am, na fri fɔ yuz am. Wɛl, wetin lɛf? We wi go naw, wi gɛt fɔ go chɛk se yɛs, di tɔylɛt i de de, ɛn na fri fɔ yuz am, ɛn dɛn tek kia ɔf am, i klin. Wi lan se Prɛsidɛnt Bio, dis go we i go Morocco, i go diskɔs wit Vivendi Group abawt wi entertainment industry. Wetin dat? Dɛn plan se if ɛvritin go wɛl, dɛn go go Salone fɔ go bil movie theatre, fɔ gɛt outdoor arena, fɔ gɛt ɔl dɛn byutiful tin dɛn ya we dɛn se go attract pipul dɛn fɔ kam Salone fɔ kam mek event. Yet, dis wan fayn o, dɛn nɔ se triple A, i fayn. Bɔt ɔl dɛn tin ya, dɛn big tin ya, i gɛt fɔ de yuz ilɛktrisit. I can't wait fɔ di de we dɛn se di prɛsidɛnt dɔn go, wi dɔn gɛt pipul dɛn we go kam sɔt awt wi ilɛktrisit, we go kam sɔt awt wi wata, we go ɛp wi fɔ sɔt dɛn tin dɛn de awt. So we wi gɛt ɔl dɛn facilities dɛn ya, wi nɔ gɛt fɔ rely pan ɛkstra ilɛktrisit source we go de generate pawa fɔ pawa dɛn ɔp. Bɔt dis wan fayn, wi de wet fɔ si am come into being. Wi ɔlso lan se di First Lady, Fatima Bio, insɛf bin seek opportunity dɛn fɔ African women dɛn, ɛn ɔlso i tɔk gud gud wan bɔt in recent policy on women and girls. Sierra Leone Premier League, dɛn dɔn tɛl wi se i go stat di 4th of December dis ia, 2019. Di pikchɔ we dɛn shia, plɛnti pipul bin frown. Wetin du? Bikɔs pipul dɛn de pan da pikchɔ de we wɛr Manchester United jersey, we wɛr Chelsea jersey, we wɛr ɔda jersey dɛn. Ɛn dis na di wan dɛn we go mek di presentation wit di bɔl dɛn ɛn ɔl di tin dɛn we dɛn gɛt fɔ yuz, we dɛn gɛt fɔ yuz fɔ dis ia Premier League. pipul dɛn luk nɔ gladi da say de. A tink se na dɛn tin ya na in pas tru Sierra Network. Mek a jɔs ansa dis kwɛstyɔn kwik, Moses, bifo a de kam wit Aruna Shedin. Moses Flomo na Facebook se, i se, Triple A, duya ansa dis kwɛstyɔn. Ɔmɔs i kɔst di Salon gɔvmɛnt fɔ de pe fɔ di prayvet plen we di prɛsidɛnt ɛn in dɛligeshɔn dɛn kin yuz fɔ intanashɔnal trips? A wish a gɛt ansa to da kwɛstyɔn de, bɔt ɔnfɔchunetli, Moses Flomo, a nɔ gɛt an ansa to da kwɛstyɔn de. Bɔt a tink se i go fayn mek dɛn mek am pɔblik so dat wi go rili no wetin na di kɔst. Bɔt ivin do dɛn se wi gɛt aksɛs to infɔmeshɔn na Sierra Leone, a kin bɛt se if wi fɛn we fɔ aks te, wi nɔ go gɛt ansa. But nonetheless, thank you for bringing this question up. Ɛnitɛm we wi gɛt pɔsin we de na da say de, wi go aks am if dɛn go tɛl wi. Yu ivin si yɛstade, a aks di man abawt wetin i kɔst fɔ da nyu faya injin na iapɔt. I se i nɔ no. Na NPPA, na dɛn de procure. So mebi na dɛn go gɛt an ansa fɔ dat. This is Sierra Leone. Yɛs, Aaron Rashid Din. A dɔn le na tebul, sa. Wetin yu wan pik ɔp, sa? Well, thank you for having me today. I'm glad fɔ jɔyn di program, ɛn I just want to congratulate you on your birthday last week. Congratulations. A jɔs briefly want se di kwɛstyɔn we sɔmbɔdi aks yu, we yu rispɔnd to, yu no, regardless of what, di prɛsidɛnt gɛt fɔ travul, i go gɛt fɔ travul, ɛn i go travul wit dɛligeshɔn bikɔs, I mean, heads of state dɛn, ivin di tɛm dɛn we dɛn nɔ gɛt vehicle dɛn, we na tru kamɛl ɛn ɔs dɛn de travul, 'cause that's what the world calls for. Yu nɔ go de na yu. Di gud tin abawt di kwɛstyɔn na dat if wi gɛt fɔ no wetin na di amawnt, bikɔs a op se di kwɛstyɔn nɔto fɔ lɛ wi kritisayz di prɛsidɛnt fɔ traveling, na jɔs fɔ accountability sake, so dɛn nɔ go de ova yuz ɔ tek a lot of pipul dɛn we nɔ nɛsisɛri, we dɛn no se di pɔblik, pipul dɛn de aks dɛn kwɛstyɔn ya. I go mek di gɔvmɛnt kɔshɔn se, wɛl, wi gɛt fɔ no aw wi de travul, di pɔblik de aks kwɛstyɔn, dat go put some level of check. Na a very good question. Di onli tin na dat a op se wi fɔ ɔndastand se di prɛsidɛnt, di head of state, go gɛt fɔ travul ɛn i go gɛt fɔ travul wit dɛligeshɔn. And on the other side, a op se dis go sav, yu no, jɔs lɛk we yu se, yu fayn fɔ lɛ wi no dɛn tin dɛn ya. If di gɔvmɛnt se infɔmeshɔn available, dɛn nɔ go de kam. Wan tin we wi go gɛt fɔ no, na wi gɛt fɔ gɛt pipul dɛn we go de aks dɛn kwɛstyɔn dɛn ya. Di gɔvmɛnt nɔ de kam tɛl yu se, wi de travul go Indonesia. This is how much i go gɛt fɔ kɔst wi. Na we yu gɛt pipul dɛn, I mean, pipul dɛn we de cross-check dɛn tin dɛn de, di gɔvmɛnt no se the eye of the public is on them, dɛn dɛn go bi more accountable. Having said that, lɛ a kam to some of the things dɛn we a jɔs want tɔch on. Yu tɔk on di prɛsidɛnt in stetmɛnt gɛtin fɔ du wit Guinea-Bissau. Yu no, na Guinea-Bissau yu mɛnshɔn, rayt? Yɛ, na Guinea-Bissau. Wan tin we wi gɛt fɔ no, yɛs, a tink wan ɔf di rispɔns dɛn we yu mɛnshɔn na dat sɔmbɔdi se Salon gɛt a lot fɔ dil wit, way di prɛsidɛnt de intafia. Wɛl, dat na wetin de go ɔn na di wɔl rayt naw. Mɛmba se we wi bin gɛt wi ilɛkshɔn, wi ivin gɛt pipul dɛn, former heads of state dɛn frɔm Ghana ɛn ɔda kɔntri dɛn. Na so i de apin. Yu no, na so i de apin. Yu mɔs gɛt, making a statement about other country nɔ min se, o, yu gɛt ɔl di ansa to yu yon kɔntri, ɔ bikɔs yu nɔ gɛt ɔl di ansa to yu yon kɔntri, yu nɔ go gɛt fɔ mek a stetmɛnt. Ɔda kɔntri dɛn bin mek a stetmɛnt we Sierra Leone bin gɛt da runnaway ilɛkshɔn. Wi gɛt gɔvmɛnt dɛn, ɔda gɔvmɛnt dɛn we se dɛn de wach ɔn Sierra Leone fɔ lɛ Sierra Leone bi more accountable. Wi si wetin apin na Gambia we Yahya Jammeh bin de tray fɔ manipulate di sistɛm. It's just what it is. If yu na a kɔntri we bilɔng to and international institution like ECOWAS, like the AU. Of course, dɛn tin dɛn de gɛt fɔ apin. Making a statement nɔ min se yu gɛt di ansa ɔl to yu yon kɔntri prɔblɛm. Di ɔda tin we a wan tɔk bɔt na di intavyu we yu tɔk bɔt dɛn pikin dɛn we de sɛl, we rispɔns dɛn we wi gɛt frɔm di pikin dɛn na dat, wɛl, dɛn fil api fɔ ɛp dɛn perɛnt dɛn fɔ rez fɔnd, yu no. Yu si, child labour na tin we di wɔl de frown on, ɛn na tin we de go na Sierra Leone for a long time. In fact, dɛn wan dɛn we de sɛl, dɛn pikin dɛn we de sɛl wata. In fact, di prɔblɛm we dɛn de fes, i kind of lesser than dɛn we sɔm we de du more odious job, difficult job na, gɛt pikin dɛn we de brok ston, we dɛn exposed to a lot of risk. Bikɔs ivin da ston de gɛt sɔm gas we de emit. We pikin dɛn de inhale am, ɔl dɛn tin dɛn de, dɛn nɔ de protɛkt dɛnsɛf. Ɛn yu no, dis ston dɛn we dɛn de brok, ɔl na very hard, difficult labour fɔ pikin dɛn. I mean, generally, pikin dɛn nɔ fɔ de du dɛn tin dɛn. Bɔt wan tin we wi gɛt fɔ adrɛs, it's not just about lɛ di pikin dɛn go skul, yu no. Yɛs, di pikin dɛn go go skul. Bɔt if wi as a country, di employment rate i lo, pipul dɛn nɔ de gɛt employed, perɛnt dɛn nɔ de gɛt employed. Na in de lid to dɛn tin dɛn de. A lot of things dɛn de lid to dɛn tin dɛn de. Yu no, pikin dɛn de se, wɛl, wi gladi fɔ ɛp wi perɛnt dɛn. Wɛl, nɔto whether or not di pikin dɛn gladi. Jɔs lɛk we yu se, nɔto dɛn responsibility fɔ rez funds fɔ di om. Dɛn yon responsibility na fɔ be cared for. Dɛn perɛnt dɛn tek kia ɔf dɛn. Bɔt sɔm perɛnt dɛn de nɔ gɛt employed ɛn ɔl dɛn tin de. So that's why gɔvmɛnt gɛt fɔ luk into some of dɛn tins dɛn ya ɛn si aw wi gɛt fɔ luk at di tins dɛn we go increase wi employment rates na di kɔntri. That's very important. You also mentioned about the financial year 2020 and the fiscal policy. You know, I don't know if wi go ebul gɛt pipul lɛk Tony, particularly Tony and Ba, you know, gɛt, maybe, I don't know if dɛn wi dɔn luk deep into that kind of budget statement and then lɛ wi no wetin dat min exactly. Yu no, mi nɔto finance pɔsin, ɛn Senesi sɛf, a nɔ tink se i de wit wi tide, ɛn dat bin fɔ gud fɔ lɛ wi no wetin de go ɔn. Wan impɔtant tin we yu mɛnshɔn na sɔntin we gɛt fɔ du wit di chief minister. I think some allegation about the chief minister gets the Sierra Leone Mining, allegation that Sierra Leone Mining deposit some money na di chief minister in akawnt on two occasions. Dis na a very, very, very sensitive matter. Wetin a bin de tray fɔ lisin to na dat a bin de ɛkspɛkt, lɛ wi se dat sɛf nɔto tru. A bin de ɛkspɛkt se di ACC, on hearing about that, up to the point we the arrest of a journalist, bikɔs sote Fatorma dɛn de involve, de bikɔm the topic of the day on that issue. I think the ACC, mɛmba wetin bin apin we na dat bɔda we, I think, sɔm health workers dɛn bin involve, we dɛn put dɛn na social network. Ivin di chiaman ɔ di ed ɔf di ACC, wi yɛri in vɔys we kɔntakt dɛn pipul dɛn de. The ACC was prompt into reacting to that. Lɛ wi imajin sɛf se dis na jɔs an allegation. Mi bin de ɛkspɛkt se di ACC bin fɔ dɔn tek a lead. Se, wɛl, lɛ wi luk wɛda dis na tru ɔ nɔt. They are complacent in this. And this, I don't know if na A wan ɛp yu smɔl yanda, mek a jɔs, maybe yu nɔ no, bikɔs wi dɔn dil wit am dis entire wik na dis platfɔm. Rayt. Mek a jɔs ɛp yu kwik, wetin apin. On Thursday, last Thursday, not this Thursday, di jɔnalist Saliu Tijan Jalloh, i bin sɛn a tɛks to di chief minister fɔ aks am se, i gɛt dis leak, se di chief minister dɛn dipɔzit na Ecobank akawnt $1.5 million. I se ɔlso, i yɛri se da tɛm we SL Mining, dɛn bin sɔspɛnd di laysens, i bin lan se SL Mining bin dipɔzit $500,000 na di chief minister in akawnt. I se so i want fɔ mek di chif minista klarifay. Da sem Tɔsde de, 30 minits leta, di ed ɔf Anti-Corruption, we na Francis Ben Kaifala, na in kɔl di jɔnalist. Di jɔnalist nɔ gɛt tɛks bak frɔm di chif minista, bɔt na di ed ɔf Anti-Corruption na in kɔl am. So di kɔnvaseshɔn nɔ bin go kɔrɛktli, dɛn ɔl tu. Di jɔnalist bin gɛt fɔ ang ɔp ɔn di Anti-Corruption bɔs. I se bikɔs di Anti-Corruption bɔs tɛl am se, wɛl, di ɛvidɛns we yu se yu gɛt, kam wit am to mi. Gi mi di ɛvidɛns, mek a si, mek a ɛp yu na ya. Di jɔnalist se nɔ, i se bikɔs in bin dɔn go wit wok de bifo, in bin dɔn go gi dɛn tip bifo, dɛn nɔ du natin bɔt dat. So i nɔ de ivin lisin to di Francis Ben Kaifala fɔ ACC, so i ang ɔp. So dɛn se na de di kɔnvaseshɔn bin dɔn ɔntil ɔn Mɔnde we dɛn kam arɛst am. So Francis Ben Kaifala se, i se Mɔnde na bin ɔlide, Tyusde, in bin gɛt fɔ kɔntakt Ecobank, ɛn Ecobank tɛl am se di chif minista, di akawnt we i gɛt de na pripeid akawnt. Na pripeid kad dɛn gi am fɔ di akawnt. Ɛn frɔm we i gɛt am, i nɔ wan de dipɔzit mɔni de, i nɔ wan de witdrɔ mɔni pan da patikyula kad de. Dɛn se na di onli kad we dɛn gɛt. Wi bin dil wit di ishu na. So according to the journalist, the money, the journalist must have mentioned the bank, that particular bank. Yɛs, i did. I mɛnshɔn am, i mɛnshɔn am na di tɛks we i sɛn to di chif minista. Rayt. Oke, dat a si. Yu no, yu nɔ bin gi wi ɔl dɛn ditel dɛn, ɛn a apreshiet dat. Bikɔs yu no wetin du, if di ACC nɔ bin tek a stɛp, dɛn a fɔ wɔnda se way i nɔ tek da stɛp. A tink se in mi yon sɛns, a tink se we di jɔnalist kɔl di minista, a tink mebi di minista mek rɛfrɛns to, i kɔl, ɔ sɛn am tɛks. Mebi di minista rifa di tɛks to di ed ɔf Anti-Corruption. Ɛn a tink se na di rayt tin dat di ed ɔf Anti-Corruption du. I kɔl di jɔnalist. Ɛn wan tin, misɛf na praktisin jɔnalist. Wetin jɔnalist dɛn ɔlso a gɛt fɔ kɔl atɛnshɔn to. There was a time na Sierra Leone we, yu no, jɔnalist dɛn kin, if dɛn no se yu, a min, wi gɛt di tam we dɛn de yuz. Dɛn kin jɔs go se, "Wi gɛt a scoop on you. We want this amount of money." A nɔ de se na so dis jɔnalist du. Bikɔs di rizin way mek a fil se di jɔnalist kɔmplesɛnt, na dat we di Anti-Corruption Commissioner se, "Kam, lɛ a ɛp yu." No, whether or not i bin dɔn gridi, i fɔ go gi dat infɔmeshɔn. Bikɔs yu no wetin, di infɔmeshɔn we yu gɛt, di Anti-Corruption Commission wan no usay yu gɛt da infɔmeshɔn de. Yu kin go se, wɛl, yu nɔ de ang ɔp, bɔt di momɛnt we yu ang ɔp, di onli tin we dɛn nɔ bin fɔ du, dɛn bin fɔ fala ɔp wit di jɔnalist rather than arresting him. Se, wɛl, di Anti-Corruption Commission bin fɔ tray fɔ rich am bak, se, yu no, dis tin we yu se na an allegation of corruption, ɛn wi go want fɔ no if di chif minista du am, bɔt yu ɛp wi lɛ wi gɛt di infɔmeshɔn, yu no, ɛn mebi sɔntɛm we i tray fɔ nɔ fɔ rispɔnd, ɛn dat go dɔn kriet sɔm kayn ɔf jɛnɛral mayndsɛt. Given the situation na Sierra Leone, pipul de blakmel pipul. A nɔ de se na dat dis jɔnalist du, yu no. Pipul de blakmel pipul, government officials and opposition officials de tray fɔ blakmel each other. Ɛn wi gɛt fɔ bi vɛri kiaful aw wi de akyuz pipul dɛn. Ɛn we di wan dɛn we de invɛstiget tray fɔ fɛn awt, wi gɛt fɔ kɔpret wit dɛn, yu no. A tink se wetin di jɔnalist fɔ du, a nɔ no if i dɔn gi da kayn ɔf infɔmeshɔn de to CID. Ɛn a tink se SLAJ ɔ Sierra Leone Association of Journalists, regardless of whether di jɔnalist de fɛn am wantin, na dɛn dyuti, dɛn di rol we dɛn ple, we dɛn aks, we dɛn de kɔmplen about the behavior of the arrest of the journalist, i rayt, bikɔs na dɛn yon rispɔnsibiliti dat, regardless of what, whether the journalist complacent or not, dɛn gɛt fɔ protɛkt da jɔnalist, yu no. So a nɔ no wetin apin na CID, aw dɛn trit am ɔ i trit di jɔnalist. A nɔ no aw dat go. Bɔt dis, we a minista gɛt akyuz ɔ, a min, issues dɛn lɛk dat de kam ɔp, i de chenj di ol dynamic of politics na di kɔntri ɛn dɛn tin dɛn de. So i gɛt fɔ bi opin, i gɛt fɔ bi transparent. If di minista gɛt mɔni we dɛn dipɔzit na in akawnt, di pɔblik gɛt fɔ no. Ɛn if na tru wetin di jɔnalist se, dat gɛt fɔ kam awt. Yu no, a jɔs wan bring dat. Wi gɛt fɔ bi vɛri kiaful aw wi de trɛd. Di gɔvmɛnt as wɛl as di midia, wi gɛt fɔ bi vɛri kiaful aw wi de trɛd. Na jɔs dat a want fɔ kam ɔp wit. Dɛn yu tɔk faynali, lɛ a kam wit dis ɛfɔt we di meyɔ de du. Yu mɛnshɔn bɔt kas dɛn we, self-powered kas dɛn, yu no. Di kebul, na kebul ka, yu no, lɛk di wan we de yuz di kebul layn, we most sɔm siti dɛn gɛt am we na fɔ turist, bɔt dis di wan, yɛs. Yɛs, bɔt dis di wan yuz am fɔ mass transit, ɛgzaktli. Yɛ. A tink se mebi, a nɔ no, a nɔ wan se di plan ɔf di siti kawnsul, i de ɔpsayd dɔŋ, i stat frɔm di tɔp kam. Bɔt a tink se wetin wi gɛt fɔ luk at, wi gɛt fɔ luk at it, jɔs lɛk aw pipul dɛn de kwɛstyɔn. Wan, di pawa sistɛm. Tu, di rod sistɛm. Yu no, wi rod dɛn nɔ gud. A min, a lot of traffic. Yu gɛt fɔ gɛt di rod well structured, yu gɛt a good network of road. Dɛn wetin de jɛnaret dat? Ilɛktrisiti. If wi de gɛt kebul kas dɛn, ɔnɛstli, wi want ilɛktrik pawa sistɛm. Pawa sistɛm, ɔntil di gɔvmɛnt rɛdi fɔ du dat, ɔntil di gɔvmɛnt push fɔ ilɛktrisiti, I'll tell you, Abraham, you and I know, yu panɛlist dɛn during di wikɛnd, dɛn ɔl no se di tin we go pawa ilɛktrisiti, di tin we go, a min, di tin we go pawa wi ikɔnɔmi, we go drayv wi ikɔnɔmi fɔ go bifo, di tin we go drayv di technological aspect of the country, bikɔs ɛvritin bes ɔn tɛknɔlɔji tide, na ilɛktrisiti, na pawa. Ɔntil wi gɛt wi pawa sistɛm going forward, wi nɔ rili, rili, rili rɛdi yet. Ɛn a op se, jɔs lɛk aw yu se, a op se dɛn go luk at aw dɛn go du a quick drive on the electric power system fɔ mek wi go ebul fɔ go bifo. Yu tɔk bɔt Premier League fɔ stat. A nɔ no aw lɔng, bikɔs a kin de si Umaru Fofana kin de post satin tin dɛn ɔn lig rizɔlt na Twitter ɛn na Facebook. Yu no, a ɔlwez gɛt di filin se di Premier League de ɔn, yu no, bɔt a jɔs kam fɛn awt. Nɔ, di Premier League nɔ de ɔn. I de stat in December 4th. Na in i de stat. In December. Yɛ. Oke. Ɔrayt. Oke. Ɛn a op se frɔm we CAF ɔ FIFA dɔn lift wi sɔspɛnshɔn, a tink se wi fɔ dɔn go far ahead of that. So fa, a go stɔp so fa. All right, thank you very much, Harun Rashidin. Thank you very much, sir, for your contribution. Concerning di ka, di kebul sistɛm, anɔda wan we pipul dɛn de se, dɛn se dɛn prifa tren dan di kebul sistɛm. Ɛn in da eria de, a jɔs de op se, yɛs, di meyɔ ɛn in conjunction with the government of Sierra Leone, a op se, a nɔ no wichwan go bi fasta fɔ di tren, bɔt ivin di kebul ka, usay i de go ɛmti di pipul dɛn, yɛs, na di skay ɔ na ovahɛd, na in dat de na kebul dɛn i gɛt fɔ yuz fɔ pas go to di nɛks stɔp. Wi jɔs want sɔntin we go alleviate di we aw pipul dɛn de sɔfa fɔ transpɔteshɔn na Salon. Ɛn wi jɔs op se if da wan de sɔt di pipul dɛn awt dɔn, dɛn wi nid di wan fɔ guds dɛn. Bikɔs wi fɛn awt se a lot of pipul dɛn de sɔfa fɔ transpɔt dɛn guds dɛn. So if wi gɛt tren we go dɛdiket fɔ guds, pipul dɛn go se, "E, wi want ɛvritin wantɛm wantɛm." Bɔt wi nɔ de gɛt ɛvritin wantɛm wantɛm. Bɔt as mɔch as wi nɔ de gɛt ɛvritin wantɛm, wi stil kin tɔk bɔt am. Wi stil kin rimaynd di wan dɛn we de in chaj se yɛs, di tren dɛfinitli i go ɛp. Ɛn yɛstade we wi de tɔk bɔt di ɛpɔt ɛn ɛvritin, wetin wi kam to di fɛri. Wi kam to di fɛri. So bikɔs wi kam to di fɛri, wi lan se na tu gren fɛri de. Wi nɔ gɛt fɔ se wi de wet naw te brij. Ustɛm di brij go bil, ustɛm i go dɔn. A tink wi nid fɔ mek di Sierra Leone Port Authority mek dɛn tray fɔ invɛst in anɔda fɛri we go ebul fɔ di fɛri pipul dɛn krɔs da wata de, we rilayabul. Because as it is now, di fɛri gɛt in yon schedule and it's now running against, se, plen in arrival. A dɔn no plɛnti pipul dɛn we de go de we de slip. So mek a bring in Yusuf. Yɛs, Yusuf, wetin na yu kɔntribyushɔn, sa? You know, I apologize I came in a little bit late, but I catch up about this ACC and the journalist and of course, minister or whatnot. And I also did catch up the last time about the Freetown City Council and the proposal to get a cable car. Yu no, dis na wetin di pipul na di West de kɔl a pie in the sky. Yu no, yu want fɔ gɛt a pay, yu want it kek, bɔt di kek de fa abɔv na di skay, yu no, i nɔ de na tebul yet. Mi kɔlig rightfully se, ɛn wi dɔn de se dis na dis program so many, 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 many times, that without the free or consecutive flow of electricity, no progressive and lasting investment go go tru na da ples de. Either yu gɛt am, i nɔ kɔmplit, ɔ yu gɛt am, i de hinge on people, and it become a problem down the line. And the other problem that wi de gɛt also is, a de apologize for my background. A kind of hedge na wan kɔna and a little bit noisy around me. But again, to the point we a want kam stat, mek a stat fɔs wit di jɔnalist. If at all di jɔnalist outcry dis issue ɛn i du am baselessly, dat na contempt. Bɔt if i bin dɔn fala ɔp wit anti-corruption, as dɛn rightfully tray fɔ kɔl am bak ɛn gɛt mɔ infɔmeshɔn, if i bin dɔn provayd dɛm, i gɛt di rayt fɔ withheld information if i fil to se i de compromise in source. Dat na anɔda issue in itself. Bɔt if i nɔ du so, i jɔs nɔ provayd di infɔmeshɔn we i gɛt fɔ mek i gi one leg up to the anti-corruption, so they will look into this matter. Wɛl, i gɛt insɛf fɔ blem fɔ dat. Bɔt dis na di ɔda issue wit dis, wetin dɛn kɔl minista. Sɔm ɔf wi bin dɔn kwɛstyɔn da ɔfis de in the first place. You know, it's so sad that a gɛt fɔ rid sɔntin on dis man in profile bifo i kam into politics. This is by no means fɔ kray dis pɔsin dɔŋ, bɔt yu no, wi ɔl gɛt wan tin. Until we get a full information about something, wi jɔs tek the benefit of the doubt. A go ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ mek dɛn dwell into dis man in background, we i bin de lɛkchɔ na wan yunivasiti. A lan se dɛn bin gɛt fɔ kik am awt ɔf da yunivasiti de bikɔs ɔf sɔm practices we i du, we i kind of shed some shadow over the creation of da ɔfis de, bikɔs a no se di previous gɔvmɛnt nɔ bin gɛt da ɔfis de. We wi ɔl tɔk bɔt at the time of the appointment dat i de duplicate another strategic office in the governance of the country. So a go lɛf dat fɔ udat de read between the lines. But in all in all, curiosity gɛt fɔ de in ples. If dis jɔnalist na mek i mek ɔp di stori, mek dɛn pɔnish am. Bɔt if i bi to se i gɛt source fɔ dis, mek dɛn ɛp am in protɛkt in source, bɔt mek i bring di facts dɛn as much as i ebul so that they'll get to the bottom of this. Ɛn kam bak to di streetcar ɔ cable car, ɔ naw dat a si sɔmbɔdi se de suggest dat trains bɛtɛ. If you look at the grand scheme of things, now we all know the length and breadth of the city of Freetown, either by heart or by practical traveling. And by that I mean, we know the layout of the city. No additional roads nɔ de na da ples de. So aw Aw, wit di kapasiti da siti de ol ɛn di amawnt ɔf motoka dɛn we de na da siti de ɛn di amawnt ɔf pipul dɛn we de travul along the narrow streets of da siti de, usay wi go ivin mek rum fɔ cable car ɔ ivin tren? Tren a kin ɔndastand bikɔs dan de dɛn go ebul put am se dɛn go put am na di sayd ɔf di wata ɛn put am along di layn dɛn de, ɛn i kin bi dɔbul, dɛn kin ebul mek am dɔbul yus. Plans dɛn kin de fɔ dat, dan i kin ebul mek ples. Bɔt cable cars, di rizin yu want fɔ gɛt cable cars na bikɔs yu de mek am attractive to tourism and ease transportation. Lɛk di siti ɔf Atlanta gɛt am, ɛn Philadelphia gɛt am. Ɛn if yu go na di Midwest ɛn go far out towards the West, dɛn gɛt am. Lɛk Denver, dɛn gɛt am. Bikɔs a mɛmba di siti ɔf Atlanta, dɛn go Denver fɔ mek dɛn go kɔpi ɛn bring kam bak di streetcar na Atlanta. Ɛn, yu no, ɔl dis, dɛn vɛri, but the bottom line is wi gɛt fɔ gɛt a free flow of electricity fɔ mek dat de go ebul kam to reality. So, with that, I will stop short so dat wi yɛri wetin ɔda pipul dɛn gɛt fɔ kɔntribyut. Thank you. Thank you very much, Yusuf M. Ba. Thank you for your time, sir. Yɛs, dat na bin Yusuf, na in yon kɔntribyushɔn da wan de. Wi dɔn yɛri wetin i se abawt. Ɛn a si on Facebook, di cable car, a lot of pipul de tɔk abawt di cable car. Ɛn Usman Tolly se di cable car is more environmental friendly and cheaper for run than train. I se sɔmbɔdi go agyu abawt dat. And a project more likely to attract funding and another major type of transportation. Wɛl, wi jɔs de tray fɔ se, na in mek mi se if di cable car ɛp di pipul dɛn fɔ go wit mɔtalman dɛn, dɛn wi stil nid tren we go ɛp wit guds. Bikɔs wi jɔs kant ignɔ da wan de se wi nɔ nid tren sistɛm fɔ guds. Wi jɔs kant ignɔ dan de. Dan de go ɛp wi big tɛm. Hey, Akenta, a want ad to wetin da yɔŋ man se abawt di environmental issue. Environmentally friendly, yes, di cable car is very good. Bɔt yu no se bifo dɛn put dan, dɛn gɛt fɔ dig fɔ mek di trak dɛn. Ɛn dɛn trak dɛn de na ilɛktrinisiti dɛn gɛt fɔ kɔɔdinet wit. Nɔ, dis cable car we wi de tɔk, di wan we FCC share wit wi, na di overhead wan, na di wan we nɔto di wan we na grɔn, dɛn i gɛt di cables dɛn. Nɔ, dis na di wan we na overhead. If yu fɛn awt, yu go na most touristic places dɛn, na yu kin si dɛn cable car dɛn de. Nɔto di wan we de yuz lɛk a tram. Nɔto lɛk a tram. Na ilɛktrinisiti de yuz, rayt? Yɛs, yɛs, definitely. Yɛs, na ilɛktrinisiti de yuz. Na mek di pɔynt we wi de se na dat wi gɛt fɔ, ɔl dɛn tin ya fayn, ɔl dɛn tin ya, yu no, divɛlɔpmɛnt, bring divɛlɔpmɛnt na kɔntri. Di onli tin nɔmɔ wi de kɔl, wi jɔs de sɔjɛst dat wi, a min, yu nɔ want stat am, dɛn sɔntɛm tren rɔn 2 mayl, electric failure. Yu no, ɔl dɛn tin dɛn de. If wi gɛt, jɔs lɛk we yusɛf se, wi nɔ dipɛn ɔn ilɛktrinisiti frɔm a ship we stand somewhere in the river. Yu no, wi gɛt a structured, well-run electric power system. Na dat, lɛk aw wi bin gɛt am fɔs fɔs, na dat, na ɔl dɛn projɛkt ya na very good project. Na dat na di pɔynt we. Wɛl, mek a ɛp yu. Wetin rili apin we kɔz dis kɔnvaseshɔn, we mek a ɛksplen ɔl wetin di meya tɔk. Sɔmbɔdi se i go na bich, i gɛt a mitin, i de na wan ɔf dɛn otɛl dɛn we de de. Dɛn i sidɔm de gɛt fayn briz frɔm di si. Dɛn wetin dɛn lan se layt dɔn go. Sɔmbɔdi stɔk na di ɛlivetɔ. So naw i tɔk se, i se, "Wɛl, luk at dis o, na dis na in apin na ya." Dɛn Freetown City Council de tɔk se dɛn wan kam wit cable car system. So na dan de kam wit di kɔnvaseshɔn we di meya kam insay ɛn kam ɛksplen se yɛs, di ilɛktrinisiti sɔs we dɛn gɛt fɔ gɛt, dɛn nɔ gɛt fɔ dipɛn pan da wan we de ɔtɛn layt. ɛn tin dɛn lɛk dat de. Mek a kam wit Usman Tolly, mek i tɛl wi wetin na in tek ɔn di tin dɛn we a le na tebul. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Okay, thank you very much, Triple A. And also, I will thank Mr. Arun Rashidin fɔ in excellent foundation we i dɔn le fɔ wi, and also Mr. Ba as well. Dɛn mek a very good point, ɛn a nɔ go want dwell over di pɔynt dɛn we dɛn dɔn mek. A jɔs want mek some additional points to wetin dɛn dɔn mek. First of all, lɛ a jɔs tɔk on the issue between Salio Tijan Jalloh and Chief Minister we na Professor David Francis. A no se dɛn tɔk a little bit about that. The last time I talk about this, and I listen to some of the feedback dɛn we listeners dɛn mek, we dɛn tɔk se di assumptions dɛn pan dɛn tin ya i bɔku. Bɔt di rizin way sɔmtɛm wi de bring assumption pan dɛn tin ya, mɛmba se yu nɔ de de. So yu de lisin to tu parties dɛn. Ɛn we yu gɛt tu parties, ɔlman de kam, i de bring in yon explanation, yu nɔ de de, evidence nɔ de. In most cases, yu gɛt fɔ assume. Assume in the sense that yu go tɔk se, wɛl, wetin dis man tɔk, if na tru, na so so go fɔ apin. Bɔt if nɔto tru, na dat go fɔ apin. Na dat wi min by assumption. So most of the time, yu no, we yu de discuss dɛn tin ya, i based on assumption. So naw, lɛ wi lisin to dis kes. Di man se, according to the journalist, i se i sɛn a text to Professor David Francis. I de cross-check bikɔs i gɛt information from the Financial Intelligence Unit se dɛn put mɔni na akawnt, we na 1.5 million, rayt? So di nɛks tin, i se di ACC kɔmishɔna kɔl am. Se, wɛl, dɛn se yu gɛt sɔm intelligence. If yu gɛt di evidence, kam wit am na wi ɔfis. Lɛ wi kam discuss about this, bikɔs na mi yon wok dis. Lɛ a du am in a professional way. Dɛn di journalist se, luk, a bin dɔn submit a case to yu bifo. Yu nɔ fala ɔp da kes de. Naw a nɔ gɛt no confidence in yu. So i drɔp di kɔl. Oke, naw di explanation we wi risiv frɔm di journalist, frɔm in yon say, jɔs in yon say. As I speak, a nɔ no if ɛnibɔdi dɔn gɛt a press release we kɔmɔt frɔm di polis. In that case, it's difficult until you get an explanation from the police or a press release from the police we go explain. Dɛn yu go ebul weigh both possibilities. That is from the side, the Tijan himself, we na di journalist, and from the police. Because the whole truth is this. Wi ɔl repeatedly tɔk se di gɔvmɛnt fɔ gɛt a kes in terms of, you know, malicious and, you know, in terms of the way we i wan pɔblish dis information. Bɔt wi ɔl agri, most of wi agri, dat if bay wetin in se, in di journalist, na in yon say wi lisin to, bay wetin in se, aw dɛn kam arɛst am. I se dɛn tek am awt of in ɔfis. Yɛ, dɛn kɔl am na kɔna, na de dɛn go arɛst am. Yeah? That is not, wi ɔl no se by law it's wrong. Dis na common sense. Yu nɔ nid fɔ bi a lawyer or anything like that. We yu wan arɛst pɔsin, first of all, i kam, yu gɛt fɔ mit di pɔsin straight away. Yu ɛksplen to am di rizin way yu de arɛst am. Wit maybe yu gɛt what we call warrant of arrest. Mi nɔto lɔ pɔsin, but this is common sense. Yu kam, yu ɛksplen to am wetin mek yu arɛst am. Yɛ, dɛn yu arɛst am, yu fala di correct procedure. Dɛn yu tek am go. Bɔt if yu go, yu no, yu yuz a different channel, we na di wrong procedure, yu arɛst da pɔsin de, yu go wit am, the whole purpose is defeated. Yu dɔn defeat the entire purpose. Wɛda yu gɛt rayt ɔ yu nɔ gɛt rayt, da stɛp de we di polis tek, na in wi de kwɛstyɔn. That's not the right way fɔ du am. Then again, di ACC kɔmishɔna wi rul am awt. Bikɔs wetin du, na in yon rispɔnsibiliti. Ɛni kes we involv kɔrɔpshɔn, i gɛt rayt fɔ fala am. So if i go to the extent i tray fɔ investigate from this, although there is some misunderstanding between the commissioner and that of the journalist, but by right, indeed, di jɔnalist fɔ dɔn stil rispɔnd to di kɔmishɔna, irrespective of wetin bin dɔn apin bifo, i fɔ bin stil rispɔnd to am. And the whole thing is, wi egen se na ya se di Financial Intelligence Unit, we rispɔnsibul fɔ mɔnitɔ lɔndrin mɔni we dɛn de lɔnda, dɛn tɛrɔrist mɔni dɛn, ɔl dɛn tin dɛn de, yu no, na dɛn de gi infɔmeshɔn, provayd intɛlijɛns fɔ dɛn tin dɛn de, yu no, way di kɔmishɔna insɛf nɔ go fɔ go investigate on that? Yu nɔ go jɔs stɔp am to da lɛvul de. Just in case, just in case. And this is just in case sɔntin de we idin. So the whole thing is, the journalist, indeed, the manner in which dɛn arɛst am is wrong. Insɛf, i vɛri rud to di Anti-Corruption Commission. I fɔ bin dɔn kɔpret wit am, irrespective of wetin bin dɔn apin bifo, yu no. So a lisin to SLAJ dɛn yon press release as well, you know, and they are on point because, you know, over the years, wi dɔn si, yu no, dɛn jɔnalist ya, yu no, dɛn de wok wit dɛn pɔlitishan ya, yu no, fɔ jɔs distrɔy journalism in other way around, you know. Ɛn wi ɔl no se naw di kes fɔ dis criminal libel law, I mean, dɛn de tray fɔ ripil di criminal libel law. Ɛn dis tin, i jɔs kam to a point wherein i jɔs dɔn gi mɔ wet fɔ di kes fɔ ripil di criminal libel law. So basically, the whole thing is, na di polis dɛn pwɛl dis kes. That is simple. Yeah? So, na dat, yu wan ad ɔda tin egen, ɔ a jɔs stɔp ya, is it? Oke. Di ɔda tin egen bɔt di Director General yɛstade, a bin gɛt sɔm fyu tins, jɔs fyu rɛkɔmɛndeshɔn. Di wan tin we a gladi, a tink yu mek am klia na ya, ɛn dat wi biliv se dɛn pipul ya de lisin to wi. A mɛmba at one point, yu no, dɛn intavyu am, ɛn wan ɔf di pɔynt dɛn, rɛkɔmɛndeshɔn we di kɔla dɛn mek, dɛn se wi go lɛk fɔ si an outside toilet, awtsayd di iapɔt. Bikɔs pipul dɛn we de kam lɛf, pipul dɛn we de flay go awt, yu no, dɛn de stren bikɔs dɛn nɔ de alaw dɛn fɔ go insay di iapɔt. So if yu kam, yu wan yuz tɔylɛt, tɔylɛt nɔ de awtsayd. So, yu no, na prɔblɛm. So dɛn lisin to wi. Naw wi dɔn gɛt a tɔylɛt awtsayd we na free of charge. So that is very good. So in that respect, a wan mek sɔm kwik rɛkɔmɛndeshɔn, ɛn a op se egen dɛn go lisin to dis. Yu no, a no se nɔto yu yon say dis, bɔt wi aks di Chief Immigration Officer, yeah? Dis visa on arrival, i luk a little bit confusing. Wan, akɔdin to Director General yɛstade, wi nɔ no wɛda na a compulsory thing or it's optional. I se yu gɛt fɔ pre-book fɔ yu aplikeshɔn, se yu kam, na yu de kam, yu travul so so det, so dat we yu rich de, yu go gɛt a quick experience fɔ stamp yu paspɔt. So wi wan ɔndastand actually wɛda na a compulsory tin ɔ na sɔntin we optional. Yu jɔs want, yu nɔ want di dile we yu rich na iapɔt. Yu go jɔs want a quick one bikɔs yu dɔn pre-book, dɛn dɛn stamp yu paspɔt, yu go. Wi go nid clarification on that. Secondly, wi de aks di gɔvmɛnt, lɛ dɛn improve on this. Di Chief Immigration Officer, lɛ dɛn improve on this. A tink se fɔ mek am online, we yu go dɔn du ɔltin online, we yu rich Freetown, yu no, ɛn jɔs de stamp di paspɔt, yu go, dat de go bi izi, especially dis Christmas season. Dis na festive season where a lot of pipul dɛn we de go de on holiday. Yu no, yu go fɛn awt se there will be massive queue na iapɔt. Bikɔs yu gɛt fɔ tek tɛm, yu gɛt fɔ go tru, yu gɛt fɔ aks yu kwɛstyɔn, Dɛn yu gɛt fɔ gɛt bank usay yu gɛt fɔ du yu foreign exchange if yu de wit foreign mɔni fɔ tray fɔ convert am into dollar or leones. Yu no, yu gɛt fɔ go pe to NRA. Se ɔl yu de go, ɔl di processes dɛn de, i go tek tɛm. So i go bi much more easier fɔ wi if wi du am online, we yu rich China, chɛk yu code ɔ yu whatever, dɛn stamp yu paspɔt, yu go usay yu gɛt fɔ go. So dat go ridyus di queue na di airport. Again, one of the callers dɛn mek a very good point yesterday in terms of the discrepancy we yu dɔn gɛt yu visa na ya. Fɔ di wan dɛn we de travul, we dɛn dɔn tek dɛn visa na ya. Dɛn se dɛn go dɔn gi yu na ya, se 3 mɔnt. We yu go ya, dɛn go stap 1 mɔnt. Ɛn we yu go insay, yu kam, sɔntɛm yu dɔn ste pas 1 mɔnt, dɛn bigin kwɛstyɔn yu. Yeah, there is a discrepancy here. So wi go want lɛ di gɔvmɛnt mek am quite clear. Yu no, sɔntɛm dɛn go tɛl yu se afta dis tɛm, bifo di tɛm de expire, yu gɛt fɔ go bak na immigration, yu go renew yu paspɔt. Afta, bifo da 1 mɔnt de expire, bifo we yu de kam bak fɔ travul, kam bak, da tɛm yu nɔ go gɛt a prɔblɛm. But why is all that? I jɔs de mek layf very difficult fɔ wi. So a nɔ gɛt much fɔ se. A go stɔp ya. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you very much, Usman Tolly. Thank you, sir, for your time. No problem, sir. Wɛl, dat na Usman Tolly. Wi dɔn yɛri wetin i dɔn bring na tebul bɔt di tin dɛn we wi tray fɔ le na tebul tide. A bin prɔmis, ɛn a definitely go tray fɔ kip to da prɔmis de as lɔng as di Chief Immigration Officer alaw wi fɔ, wi go kam wit am na ya nɛks wik. Bikɔs yɛstade, as a se, a lot of pipul dɛn aks kwɛstyɔn we di Director General of the Civil Aviation, i nɔ bin gɛt ansa fɔ. Ɛn i bin tɛl wi se i biliv se na onli di Chief Immigration Officer na in go ebul fɔ ansa dɛn kwɛstyɔn dɛn de. So wi go tray fɔ mek wi gɛt am na ya nɛks wik, so dat i go kam ɛksplen to wi ɛgzaktli wetin wi fɔ no bɔt dis patikyula visa on arrival. Bikɔs yɛstade wi bin lan se, yɛs, udat wan tɔk? So na Yusuf, kwik. Yɛs, Yusuf. Bɔt a go wet til yu finish yu sɛntɛns, ɛn a bin jɔs want... Go ahead. ...se sɔntin, bɔt go ahead. No, go ahead. No, wɛl, mi, wetin a jɔs want pik ɔp usay Mista Tolly mɛnshɔn bɔt, you know, this is about the experience. You know, you remember a couple of months ago, the Foreign Affairs Ministry, dɛn tɔk bɔt aw dɛn want fɔ opin Salone to the, you know, to this tourism industry far wider and far bigger than i dɔn ɛva bi with this arrival. Imajin if yu de na di West, yu dɔn gɛt kɔnvins bay sɔmbɔdi frɔm Salone, se, "Kam, kam, yu go gɛt a massive experience as yu de kam in." Bɔt dɛn, we yu gɛt to di iapɔt, yu nɔ no A to Z, ɔ yu nɔ no A to C ɔ B to C, ɔ usay yu gɛt fɔ go to M to W. So if dat na mi experience as a first-time traveler to Salone, I get that confused in the first place. How likely is it yu tink se a go want fɔ tek ɔp anɔda tɛm fɔ kam na da ples de? So if da ɛntri de bikɔm very seamless, dɛn du am jɔs as Mista Tolly se. Put am online, lɛ sɔmbɔdi gɛt the big picture as to wetin i de ɛkspɛkt we i de kam. Ɔ if i gɛt options, I mean, if i gɛt options, lɛ i we in options dɛn bifo i de go de. If i want experience A, fɔ go dil wit di hassle de, fayn. Ɔ if i want experience B, fɔ dil wit di hassle beforehand. So we i gɛt de, na fɔ jɔs prizɛnt in paspɔt ɛn whatever credentials also we dɛn go dɔn stipulate de, i sho am, dɛn gi am in stamp, i go on in merry way. Imajin da experience de. Yu de go na a ples, if na investment yu de go fɔ, yu dɔn put all your ducks in a row, ɛn yu go gɛt stɔmbul na iapɔt. Wetin fɔ bin tek 5 minit, tek 45 minit, tek an awa, 2, 3, 4. Ɛn wetin dat go du to yu, to yu experience? Yu no, na dat na a jɔs want ad, bikɔs mi dɔn gɛt a personal experience we a travul wit mi pikin. ɔn mi we bak, i bin so disappointing to the point that a nɔ bin ebul ol mi tɔng. A bin gɛt fɔ confront di immigration ɔfisa dɛn. A se, "Luk, bo, dis na di prɔblɛm dis. Wi de kam na wi yon ples, una de trit wi as if wi na ɔpsay wi de was wi fes." Simpul bikɔs sɔmbɔdi nɔ fala protocol, wi de fala protocol, and all of a sudden, i wan equate am to diplomat ɔ nɔ diplomat. No, that is not the case. When we come home, yes, any differences, lɛ wi push am aside. Bɔt wetin na di ground rules, wetin na di policies, alaw ɛvribɔdi fɔ du am ɛn trit ɛvribɔdi. A no se i vɛri difikɔlt fɔ se, bɔt alaw ɛvribɔdi ɔ gud 90-something% fɔ fala da guidelines ɛn abide by am. So dat na jɔs di wan tin a go ɛn ad de. Mek di tourism experience be a good one. Dat we de wi go win mɔ pipul dɛn fɔ kam. All right, thank you very much, Yusuf, for that addition de. Mek a kam wit Janet. Yɛs, Janet, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu yon contribution tide? Yɛs, ɛlo, Triple A, ɛn ɛlo, ɛvribɔdi we dɔn contribute so far. A dɔn lisin to una ɔl. A wan se thank you very much for the different perspectives dɛn we una dɔn demonstrate so tide. But there is something, Triple A, I wan se to yu sɛf. I want to say to you, thank you very much for bringing us, the diaspora, closer to home. You know, just a few weeks a dɔn fala yu. I will say to you, you're doing something very dynamic. Yu no, as di ishu fɔ dɛn a go ɔn so, yu dɔn pik am, wi de online, wi de adrɛs am. I think, you know, what this does to us as people we de away from home is, well, like a virtual space, really. It's as if we're in Sierra Leone. Wi de ɛkspiriɛns di tin dɛn we di pipul dɛn de tɔk bɔt, ɛn wi de ebul fɔ diskɔs dɛn. To me, my journalism, this brings me so close to home that if di nyuz na tin we yu de tɔch wit yu finga, we are actually touching it. I want to say thank you for that dynamic aspect de of your program. Di ɔda tin we a dɔn ɔbzav bɔt ɔl di difrɛn contributors na di forum, na di thread, and even on social media, I think, I don't know whether na mi legal mind, bɔt a no se sɔm analysis dɛn de we pipul dɛn de mek regarding certain issues dɛn. I don't know whether it's because people are divided in Sierra Leone. Yu gɛt pipul dɛn we apolitical, we nɔ de pan no pɔlitiks biznɛs, we de diskɔs issues as di pipul dɛn we de na yu gɛst dɛn we yu dɔn bring kam. They are speaking devoid of politics. Bɔt yu gɛt pipul dɛn we a dɔn fala na Facebook or even on the thread, we jɔs shape into APC, SLPP. And I think that to me is very sad. Bikɔs wetin wi nid fɔ du, ɛn a op se dis program we yu de du so go ebul fɔ ɛdyuket pipul ɛn fɔ se we are Sierra Leoneans. We speak on national issues. Avoid the SLPP, APC, NGC, C4C business. Let us talk purely on national issues. Di tin dɛn we dɔn apin so recently, we wi dɔn luk, di chief minister in situation, the mayor in cable car situation. You know, I mean, these are issues dɛn we de afɛkt everyday issues na wi kɔntri. You know, so we want to look at them holistically. Fɔ se, yɛs, oke, di ACC bɔs na a very young man. He's a media guru. I mean, sorry, legal guru. I love him dearly as a brother. You know, he's doing what wi nɔ dɔn si for a very long time in Sierra Leone. You know, you bringing on the ministers, you know, talking down to Marcella. We were there, we were prompt, you know, wi faya aw wi lɛk, you know. I mean, these are the ways that we a fil se the news, the media, honestly, Triple A, I don't want to praise you too much, but I want to say to you, for the contributors dɛn we de ɔn, una rili ɛdyuket mi tonight. Wi gɛt fɔ lisin to one another, fɔ lan sɔntin. And I learned a lot tonight. I want to say thank you very much. Thank you very much, Janet. Thank you for your time. Mek wi kam wit Aaron frɔm Boston. Yɛs, Aaron, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu contribution, sa? Thank you very much, Triple A. But, you know, I want congratulate you first. I don't know, even di de sɛf we dɛn chuz yu fɔ bi whatever. At least a bin dɔn congratulate yu, bɔt I don't know if yu bin gɛt dat. But again, still, a wan ripit dat. Naw, wetin mi de tray fɔ bɔt fɔs na dis jɔnalist ya ɛn di chief minister, di ishu. Wetin mi pik frɔm dis prɔblɛm ya is that, bikɔs a tray fɔ fala am, Ivin we dɛn de intavyu am na 98.1 ɛn ɛvritin, a tray fɔ fala Saliu bay in ɛksplaneshɔn. A pik sɔm fyu tin dɛm. Wan tin fɔs we mi pik is that as a journalist, ivin do i bin se i bin dɔn fɔwad sɔmtin bifo dat, dɛn nɔ pe atɛnshɔn to da wan de, as pa in yon ɛksplaneshɔn. A biliv se dat nɔ stil warant se i nɔ fɔ du di sem tin ya bikɔs i bin dɔn du da wan de. Fɔ mi, wetin mi biliv in is that if at ɔl i bin dɔn gɛt ɛni heads up fɔ se di chif minista dɔn du so, so, so mɔch, wetin mi bin de ɛkspɛkt am is that instead of i kɔl di chif minista, i bin fɔ kɔl di ACC director or whatever, right? Ɔ if i nɔ de sɛf, if Ken Fala nɔ de sɛf, i gɛt ɔda pipul dɛn we de wok na di dipatmɛnt de. I bin fɔ kɔl ɛn ripɔt dis tin ya, bikɔs at list dat na ples dan de we, at list akɔdin to aw mi ɔndastand, i opin fɔ ɛnibɔdi we yu gɛt sɔntin fɔ se, yu go kɔl ɛn tɛl dɛn se na dis a dɔn yɛri. A want fɔ lɛ una wok ɔn am. Rayt? Na da wan de mi biliv. I nɔ fɔ go dayrɛktli fɔ go chalenj di man ɔ ida aks am. So naw di man in tray fɔ tɛl am fɔ se, nɔto mi yu gɛt fɔ aks. If at ɔl yu mek, kɔl di ACC. Misɛf dɔn dayrɛkt di kɔmplen to ACC wit di tɛks we i dɔn sɛn to mi. A dɔn dayrɛkt am. Ɛn if dɛn dɔn kɔl, if di ACC bigman dɔn kɔl am, se, a dɔn gɛt dis mɛsej. Naw, ɛksplen to mi wetin ɛn wetin apin. Nɔto tin we i fɔ put ɔp ɛni disrɛspɛkt to di man. I bin fɔ dɔn adrɛs da mata de we at list if di man kam, i go jɔs kɔntinyu wit am. Bɔt di fakt dat we i put ɔp sɔm kayn ɔf disrɛspɛkt, i tray fɔ kriet a big prɔblɛm. Dɛn, wetin ɔda tin we mi tray fɔ pik ɔp bak egen, a si sɔm kayn ɔf pɔlitiks ple insay dis tin ya. Di rizin biin, bay in yon ɛksplaneshɔn, satin individyual dɛn de we bin de wit am. A se so wan gay de we dɛn de kɔl Thomas Babadi ɔ so, we de klem se na sivil sosayti sɔmbɔdi, bɔt at list to se insɛf gɛt kɔnɛkshɔn wit ɛni wan pɔlitikal pati, we mi ɔndastand, i se dɛn bin de wit am insay di ɔfis at di tɛm we dɛn kam fɔ kam arɛst am ɔ sɔntin. A sɔspɛkt dat. Bɔt wetin mɔ mi pik awt is dat di tɛm we i de na di polis, we dɛn dɔn arɛst am, we dɛn kɛr am go na di polis, dɛn diten am. Di individyual we fɔ kam, na da say de bak egen, a rez sɔm kayn ɔf kɔnsɔn se pɔlitiks bin de ple insay dis tin ya. Bikɔs di pɔsin we kam na Joseph Fitzgerald Kamara, rayt? Na in kam fɔ kam bel am. So a si se ɔl dis tin is centered around politics. Ɛn wi fɔ stɔp da wan de. If yu bi to se yu na jɔnalist, nɔ ple pɔlitiks insay yu jɔnalizim. That is wrong. If yu gɛt fɔ du tins stret, du tins stret. Lɛ pɔlitiks nɔ ple yu, bikɔs yu de kriet prɔblɛm fɔ yusɛf. By the end of the day, no mata aw yu gɛt fɔ bi, na yu gɛt fɔ sɔfa. Nɔto da pɔlitishan gɛt fɔ sɔfa. Dat na wan tin. A dɔn tɔk wit dat. Lɛ a jɔs kam bak egen to dɛn pikin ya we de sɛl wata ɛn ɔda tins dɛm. Yɛ. Triple A, it's just so good dat we naw dɛn dɔn tɔk bɔt dɛn children ya, dɛn chayl dɛn ya we at list pipul dɛn de sɛn dɛn fɔ go sɛl wata, fɔ go sɛl dɛn panket, ɔda tins dɛn. I bɛtɛ we di First Lady dɔn kam ɔp wit da take off your hands from child, wetin dɛn kɔl whatever, rayt? Bikɔs if nɔto bin dan de, wi bin si di we aw dɛn pikin dɛn de du dɛn pikin dɛn bad bad tins dɛn. Pipul dɛn wan dɛn we de se, "A wan bay yu kek, a wan bay dis." If di pikin de go om, i nɔ sɛl, pas dɛn bɔbɔ dɛn pwɛl am fɔ natin. Bikɔs i wan sɛl fɔ lɛ i go gɛt mɔni fɔ kɛr go da os. Bikɔs if i nɔ kɛr am go, da pɔsin de we sɛn am, dɛn go bit am. bikɔs dɛn go se na ple ple i bin de pan. So at least i gud fɔ lɛ dɛn tray fɔ mek shɔ dat dɛn pikin ya we de sɛl, lɛ dɛn tek kia ɔf dɛm. Otherwise, i nɔ gud fɔ lɛ dɛn jɔs lɛf, especially di gyal pikin dɛm. Bɔy pikin dɛm bɛtɛ, bɔt di gyal dɛm, dɛn fɔ tek kia ɔf dɛm. So na da tu tin de nɔmɔ mi want fɔ tɔch, ya? All right. Thank you very much, Aaron. Thank you, sir. Oke, oke. Yɛs, Aisatu, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Yeah, good evening, everyone. I want to say thank you to all the contributors dɛn, and congratulations to you for the nomination. Wi op se yu win, bikɔs yu de du a very, you know, a wonderful job, which, you know, we should be proud of as Sierra Leoneans. Wi si Sierra Leone de du wɛl, wi fɔ sɔpɔt am, fɔ roll out ɛn mek shɔ se, you know, i kɔntinyu, i nɔ jɔs stɔp bikɔs, you know, sɔmtin, you know, wi ɔlwez tray to criticize, but then we have to be able to give kudos to those that are outstanding, and which I think that's what you are. Now, in terms of today, di tɔpik we wi de on, yɛstade, a nɔ bin gɛt chans fɔ, you know, contribute in terms of the visa on arrival. So mi concern was, you know, somebody like me, we gɛt tri pikin dɛn, we de go Africa, we gɛt fɔ pe $160 for each child fɔ visa. A wan rili no wetin na di pikin dɛn yon say. Hopefully, when the immigration officer, I mean, minister kam arawnd, i go ansa dɛn kwɛstyɔn ya. But I guess, you know, it's best that, you know, we voice it now. So, you know, some of the questions dɛn we wi gɛt, so i go clarify dɛm fɔ wi. So, like, that's a big burden. Also, in terms of the same visa on arrival, like Abidjan, dɛn de du dɛn yon application online. We yu rich na di airport, dɛn de print am. I luk lɛk se we yu de kam na America, da visa we dɛn de put na yu paspɔt, i gɛt yu pikchɔ ɛn ɛvritin. So na prosɛs we a fil se dɛn fɔ put in place. Dɛn fɔ put am in place for many reasons. So, yu no, yu yɛri se di kɔntri nɔ de mek mɔni, yu no, yu go ebul mɔnitɔ ɔl dɛn tin dɛn ya, so dɛn put am electronically, lɛk dɛn go ebul si wetin de kam in, wetin de go out, and things like that. Ɛn i go mek am easier on the person bikɔs i gɛt barcode. So as soon as you get there, dɛn kin jɔs slide am tru, jɔs lɛk aw dɛn de slide yu paspɔt we yu lɛf di kɔntri. Na so the same way, you know, they have to do. I think that's gonna be the best thing they have to do fɔ lɛ dɛn go tinap pan, you know, afta yu dɔn bi on the plane for 14 hours or more, depending on usay yu kam frɔm, you know, so that's gonna be another headache. And think of it, we yu de go na di fɛri, we yu mis di fɛri, we ɛvribɔdi de kɔmplen bɔt, nɔto ɛvribɔdi gɛt mɔni fɔ tek da si coach, $40, rayt? So di las tɛm we a go, a yuz dande bikɔs way? Na mi wan go. Bɔt if a bin gɛt fɔ go wit mi pikin dɛn, every child I have to pay for, that's a cost, right? I need those money to take care of things or even donate or gi sɔmbɔdi na Africa we nid am. A nɔ nid fɔ spɛn that much money just on a ride, right? So sometimes too, we yu rich de, yu de spɛn hours jɔs de wet. Yu no, di las tɛm a kɔmɔt na, yu no, fɔ go Freetown, we wi man go na Abidjan, wi depart na Belgium. In rich, yu no, bifo mi, i dɔn slip sɛf. A stil de wet fɔ fɛri. You know, so that's really a inconvenience fɔ wi di Sierra Leoneans dɛn. I'm sure bifo dɛn bin dɔn tɔk bɔt dis Lungi Bridge, we it seems like, you know, dɛn nɔ wan bring am bak. You know, they really need to do something about that bridge. We need the bridge, not only because it will help people that are going there, but it will generate income. For those of us that are living in New York, New Jersey, you know how much bridges that yu gɛt fɔ pas fɔ go na each borough. Yu no, yu de pe toll, round trip. We yu de go na JFK, na round trip toll yu de pe. We yu de kam upstate, na di sem tin. We yu de go New Jersey. So, you know, these are things that, you know, fɔ ɔl dis prɛsidɛnt dɛn ɔ minista dɛn we dɔn liv ovasi, dɛn de si ɔl dɛn tin ya. Yu si se dis kɔntri, na so dɛn bil am. Dɛn nɔ jɔs bil am like that. It's built on other people's work. Di mɔni we ɛvribɔdi de pe, na in de ɛp di kɔntri. So a op se dɛn go reconsider that. I go ɛp di kɔntri. I go ɛp di kɔntri greatly. Hopefully the negotiation will be better, because I think that was a problem, bikɔs dɛn tu se it's too expensive. We understand that. We don't want anything too expensive. Maybe we don't even need three lanes. Why do you need three lanes? You need two lanes. Two lane, yeah, because just in case the other lane is blocked, you need the other lane. You don't need three lane for each side. Two lane on each side, that's enough. So I guess na mi yon contribution. I hope se sɔm of di kwɛstyɔn dɛn, dɛn go ansa dɛn fɔ wi as time goes on. All right. Thank you very much, Aisatu. Thank you for your contribution. Mek a kam wit Yusuf. Yɛs, Yusuf, yu dɔn lisin ɛvribɔdi. Wetin go bi yu final word, sa? Like always, you know, mi, I dey err on the side of optimism. I like to say that, you know, things could get better, but the thing is, accountability gɛt fɔ bi the top of anything we wi du. If wi accountable, wi truthful, and wi honest, and wi forthcoming. A no se dɛn wan dɛn ɔl na big attributes dɛn we tide dɛn very, very slim, as wi de si ivin na di most developed part of the world, wi de si wetin de apin. But, you know, at the end of the day, you know, honesty, if na from a religious perspective yu de luk am, na di wan tin dat we de command issues, honesty. And, you know, for a journalist in this case, we de go on na Salone, you know, I hope se at the end of the day, dɛn wi go kam to the truth. And for the pie in the sky with this Freetown City Council dɛn project, I nɔ wan laf, but, you know, good luck. But electricity na wan say we na in gɛt fɔ rule the day if wi gɛt fɔ experience it. And I will stop for now and just wish everybody a great, good weekend, and we'll talk soon. Stay healthy till we talk again. Bye. Thank you very much, Yusuf Emba from Maryland. Yɛs, Aaron, yu gɛt di platfɔm, sa. Wetin go bi yu final word fɔ tide? O, a bin fil se Yusuf stil de Atlanta. A nɔ no se i dɔn kam. Wi dɔn du am kam East Coast. Hey, Aaron, Aaron, Aaron. Aaron, mi na international man. I know, I know. I believe you. Wi dɔn du am kam East Coast. You know? A gɛt fɔ kɔl yu. A gɛt fɔ kɔl yu. A gɛt fɔ kɔl yu. All right, okay. Yu dɔn kam nia wi. You know, I just want to tell everybody thank you, participants dɛn ɛn wi listeners dɛn, wi Janet, mi state colleague we kɔl from New York, you know, ɛn ladies dɛn being very kind of resourceful, I mean, brilliant idea na di program, I think yu always du. Ɛn wi afternoon panelists, like you always forgetting them somehow. Usman Tholi. Usman Tholi, I mean, a very resourceful voice na dis program, and we really, really appreciate am, you know. Ɛn jɔs lɛk we ɛvribɔdi de se, wi participation na dis program, and especially lɛk we Janet se, I mean, if we put politics aside, wan tin we wi gɛt fɔ no as a people of a country, na dat yu first and foremost be a Sierra Leonean bifo yu bi sɔmbɔdi we na either Fula ɔ Lɔkɔ ɔ Limba ɔ Timini ɔ Krio ɔ Yalunka, ɔ wɛda yu kɔmɔt frɔm di western area ɔ yu kɔmɔt na di north ɔ di Bo ɔ na di south ɔ di east. You know, yu raise the question we yu aks se, wetin ɔda mayors dɛn de du, wi go lɛk fɔ yɛri frɔm dɛn. Wɛl, yu no, di mayor dɛn sɛf sɛf as mayor dɛn, yu no, dɛn nɔ go kam se, wɛl, na so wi de du o. Wi fil se wisɛf go gɛt fɔ tray fɔ reach out to some journalists dɛn se, bɔt wi nɔ de yɛri frɔm di mayors dɛn of Pujehun, of Bo, of Koidu Town, wetin de go on, or maybe there is a way we try fɔ link up with them, you know, bikɔs journalists dɛn de we fɔ na dɛn responsibility fɔ mek wi de no wetin de go on. Mi brɔda we tɔk, mi namesake, Aaron, we i bin de tɔk bɔt da journalist, i se, wetin di journalist bin fɔ du na fɔ we gɛt di information, na fɔ go to di ACC boss ɔ di ACC ɛn ripɔt am. Bɔt yu no, a jɔs wan mek Aaron no se wetin di role of journalist, lɛk we dɛn we gɛt information, ɛn na di rayt tin i du, i kɔl di pɔsin we involve. I nɔ jɔs go, bikɔs wetin journalist dɛn de du fɔs tɛm, we dɛn wan embarrass yu, jɔs lɛk we yu gɛt sɔm information, the moment yu gɛt am, instead of contacting the person we involve, i jɔs go pɔblish am. Bɔt nɔto dat dis pɔsin du, dis jɔnalist du. A tink i du di rayt tin we i kɔntakt, sɔmhaw, i du di rayt tin we i kɔntakt di pɔsin, di minista. Se na dis a yɛri, wetin na yu yon sayd ɔf di stori, yu no? Ɛn a fil se di mistek we i du na di laps we tek ples bitwin im ɛn di ACC bɔs. Bɔt, yu no, jɔnalist dɛn kin ɔlwez lɛk fɔ, jɔs lɛk we Yusuf Ba se, dɛn kin lɛk fɔ protɛkt dɛn sɔs, ɛspɛshali na sɛnsitiv ishu dat. Ɛn i wan pɔblish am, yu no, i wan fɔ lɛ di pɔblik no se, a min, jɔnalist dɛn rispɔnsibul. Bikɔs na dɛn rol dat, di investigative journalism, sɔntin lɛk dat. If yu bin gɛt ɔl di sɔs, sɔntɛm yu nɔ bin wan diskloz, jɔs lɛk we Yusuf se, yu nɔ bin wan diskloz di sɔs yet to di ACC. Pɔblish am, dɛn frɔm de, di ACC kin fala ɔp. Bɔt egen, yu rayt, satin tin dɛn de we insɛf, we sɔm lapses de, nɔto jɔs im, a min, di ACC sɛf, lɛk we sɔmbɔdi sɔjɛst, dɛnsɛf bin fɔ gɛt sɔm say we dɛn fɔ go se, wɛl, na dis wi yɛri, na dis, a min, di fakt dat dɛn go arɛst di jɔnalist nɔ bin augur wɛl, yu no. Ɛn a tink se wi de du wɛl. Wi onli op se jɔs as wi de strɛs, ilɛktrisit impɔtant. If wi gɛt am, yu no, ilɛktrisit de pawa a lot of things. I de pawa rod nɛtwɔk so fast. Yu no, yu gɛt pipul dɛn wan go invɛst. Dɛn want we dɛn go invɛst, lɛ dɛn nɔ de gɛt prɔblɛm wit ilɛktrisit. Wi ɔlwez de bring dat to di atɛnshɔn ɔf gɔvmɛnt. Wi no se i nɔ izi. Sɔmtɛm na biliɔn dɔla prɔjɛkt, yu no, ilɛktrisit. Sierra Leone na smɔl kɔntri we sɔmtɛm wi nɔ no we ɔl dat go push wi kɔntri go bifo. Yu no, wi jɔs de op se wi ɔl, di fakt dat wi de gɛt pipul dɛn we de lisin, yu spɛn 30 minit de lisin ova dis program. We sɔmtɛm if yu nɔ gɛt chans fɔ kɔl, yu want fɔ no wetin de go ɔn na di kɔntri. I sho se there is faith in you, there is faith in you on Sierra Leone. Yu no, yu gɛt kɔnfidɛns in Sierra Leone. Di fakt dat yu de travul once in a while, yu de kɛr yu pikin dɛn go once in a while, i sho se yu gɛt fet in dat kɔntri. Bikɔs, lɛk mi as Muslim, wi fet tɛl wi se the love of one's country is a demonstration of faith. Wi ɔl lɔv dat kɔntri. Otherwise, who cares? Yu no, di fakt dat yu de lisin, let alone participate, sho yu lɔv fɔ Sierra Leone. Of course, wi gɛt a lot of nice things fɔ se fɔ Abraham Akempta, yu no, bikɔs i nɔ de gɛt ped fɔ dis we i de du. I jɔs de du am out of love for Sierra Leone. Let God bless we all. Good night, everybody. Good morning, good evening, whichever you live. Thank you very much, Aaron Rashidin from New York. Thank you, sir, for your time. Wi go de ya bak on Mɔnde. Yu no aw wi kin ɔlwez du am. We wi de rɛst tumara, wi go jɔs jɔyn AYV on Sɔnde, we dɛn go de ɔn dɛn program ɛn wi go jɔyn dɛn, lɛ wi lisin aw di tins go. Dɛn Mɔnde, well energized, wi go de ya fɔ mek wi stat di wik going. As promised, nɛks wik, as lɔng as wi de sɛn di inviteshɔn to di Chief Immigration Officer and also di Sierra Leone Port Authority, we na di Ferry Division, mek dɛn kam tɔk to wi wetin na wi ɛkspɛkteshɔn dɛn, wi we de go fɔ di fɛstiv sizin na Salone. I think that's the reason wi gɛt dis platfɔm ɛn mek wi mek gud yus ɔf am. Til wi mit egen nɛks Mɔnde, na so Triple A go se tata.